Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Baeqlaeqhaeq meuq, mawrner kur lafkhoer khawfni, teunav maqnav-aer dawqkawq, yawf-euq yawduq geur mae. Yawqha maqaer gaq-ir ir-awr, nawr gaqlar ni-aer lor. Dawqma saqyar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer ngar gaq-eu lof-aer, aqcawq khawf gaq laer aer-eu mirnae, iqnymr lar-awr taqgaq dzawrgaq lar ma. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ghaq, iqnan daefle-eu mae lafyaq khoertav kamq shir laer ghaq, aqdui iqbax gharduq yawqghaq navluf, aqyawf hageuf tsawrhaq siqbuir lanma nae yaguir mae. Yawqma gaq-ir ni-awr, nawr gaqlar ni-aer lor. Dawqma saqyar Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Miqyaer ngar gaq-eu lof-aer, aqcawq khawf gaq laer aer-eu mirnae, iqnymr lar-awr taqgaq dzawrgaq lar ma. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer ghaq, iqnan daefle-eu mae lafyaq khoertav kamq shir laer ghaq, aqdui iqbax gharduq yawqghaq navluf, aqyawf hageuf tsawrhaq siqbuir lanma Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, nymq-mr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tiqkhaeq parbi dovlar ma de. Iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq-aq, shawrjaev ni ghae-eu miqdaf dafshuif tiq ghaq-anr nae daefle-euq garkawv maeqnaeq ma. Miqdaf dafshuif laer aer-eu-aq, tiqjawr-iq khaqmiq maqsheu haw-euq shawrjaev ni ghae-eu yaqmiq-anr aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae Yeqsur maqdaef le minav-aer nae ghawqmya khof ca ngae nae aertaq-euq dawq hawr-eu, aertaq-euq lof-aer bibyan lar-euq mae. Miqyaer-aq, sarjax yif-eu Miqyaer mirnae, sarjax aertaq nar, aertaq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu mae. Aqdaq Erbav aqnyaf dzerzaq iqbax mr-eu taf nar, khoerngae nae Aqdaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq iqbax bi tsiqshawr-eu gharduq aqkar nawq-euq oeqpaq tiq ghaq bidaef le ma laer sarjax aertaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq-euq khoer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq tiqyir sar-iq tiqyir jawr-eu deuq-anr aernoeq naeq ka lef-awr bisiq-eu mae. Teumirnae, tiqyir sar-iq tiqyir kakhof ghaq daefle gar mawrmawf mawrmawf-aer dawqluf-eu ghawqmya yir maqya mawr-aer shirbyov jir-euq mae. Aerkhawf, sanqpaq Daqbir-euq cuif-anr taf-eu Yorsaev khawr-eu Maqli-euq yir-anr keuvle ngae, Miqyaer nae sarjax aertaq-euq khoer keuvle-awr byanlar-euq mae. Aqdaq khawr-eu Erbav, aqnyaf dzerzaq-euq yir-anr nae Yorsaev-euq yir-anr keuvni keuvle ngae, 61 tsuif keuvlar taq-euq mae. Maqli-euq arca pawpav nar, 76 tsuif keuvlar taq-euq mae. Yeqsur daefle-euq-aq, daefle ngae hawr-eu pyeuflar-awr daefle-euq maqngeur-a. Sharnoeq hawsher, Miqyaer nae sarjax aertaq-euq armyav tsuif liq byov jir-awr nae pyeuflar-euq nga. Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax khoer maqbi byanlar-aer maqbyaer-a. Teumirnae, maqjan ni jawr-eu deuq maqaer, Kalizaq geuf-eu gar nae jan-eu ghaq baq-eu deuq maqaer, yanr-awq. Iqbax noeqpov noeqpar-awq. Nymq-mr Miqyaer aqdui-anr sarjax heulof-aer aertaq-eu jav mae. Nymq-mr aqyawf aryamq bif ngae maqjan lar-euq deuq-aq, yirtsovni yasaq-eu tiqnan jav mae. Tiqnan keuvlar ngae, mq khawr-eu mir miqdzaq keuqdzae jir-awr, jan-eu deuq-euq gharduq jawryar yawshuif ngaq nae laeqhmq taq-eu gar bijawr ma laer aertaq-euq tiqnan keuvlar mae. Nanmuiq tiqnan jav mae. Mirtsaq byawq-eu lur-eu caer-eu maeqnan caw tae-eu tsawrhaq-or, mqmir heu yawqjawr navluf tiqyir jir tiqyir heulof-aer taef-aer jav mae laer noeq mir-a lor. Nawr teulof-aer taef-aer noeqnoeq-aer jawr nar, yawlaeq mae. Yawkawr-aer aryamq jav ngae, nawq-euq yirma jir-euq siq khoer nae Yeqsur-anr khageuf-awr janlar-awq. Nymq-mr heugar nae nar, Miqyaer aqyawf nae sarjax aertaq-eu lof-aer bipyeuf lar-euq garkawv maeqnaeq ma. Yeqsur daefle-euq Yeqsur-euq ghawrmawr-aq, iqbax bibuq ir-eu gharduq bi law ir-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq muiq-eu shawr-eu ghawrmawr mae. Teumirnae Yeqsur yadaef le-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 23, 25, Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 23, 25-anr hawsher. Yaqmiq yawshawr tiq ghaq aqnyir piler-awr aqli tiq li ciq taef-a. Aqli khoer li-anr Ermaqnoeqlar laer myanrnaeq taef-a laer aernaeq taq-euq dawq jav mae. Ermaqnoeqlar laer aermawf-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu laer aermawf mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar laer kur-eu ghaq-anr aernaeq taq-euq khoer-aq, Yeqsur maqdaef le minav-aer nae 750 khof aerghaqni ca ngae nae mae. Irsaqyar yawhuiq 7 yawnyir 10, Irsaqyar yawhuiq 7 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, sanqpaq Aqkav-anr Sanqpaq Miqyaer nae Irsaqyar-anr khaer-awr heulof-aer bicaf gaq ir-euq mae. Bisiq bimawr-eu jeq bi keuvle ni nawr nawq-euq Miqyaer-anr shar-awq. Cawcir-euq mirkhanq-anr keuvni naf-euq mir-ov pawnae lar-euq bisiq bimawr-eu jeq maqaer, mqnav maqtser gor-eu mirtav paw-euq bisiq bimawr-eu jeq maqaer, tiqjeq bi keuvle ni shar-awq tawr laer aerngae, bisiq bimawr-eu jeq bi keuvle ni ngar maqshar. Sanqpaq Miqyaer-anr lawqhaw-eu jeq ngar maqmr laer Aqkar aer-eu mae. Irsaqyar aer-eu, Sanqpaq Daqbir-euq shiqshaq pyeuf-eu ghaq-or, narhaq-awq. Tsawrhaqzaq maqor coer larni janr-eu taef-aer maqjuq ni, Miqyaer khawf maqor coer larni par janr-eu laer ghae te lor. Tov-aer jeq mar-iq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mawrdo nawq-euq khoertav bisiq bimawr-eu jeq bi keuvle taef-a. Shawrjaev ni ghae-eu yaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq, aqnyir pile-awr aqli tiq ghaq ciq-awr aermaf noeqlar laer myanrnaeq taef-a. Aqdui gharduq aqli tiq li daefle-eu mae. Aqdui-anr aqli tiq li bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui khoertav uvlanr taef-a. Aqyawf-anr yandui dui ler paq-aer ghae-eu nuinoeq nuidur bif-eu ghaq, baoq huiq-eu Miqyaer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Aqda, nuisar bif of-eu Sanqpaq laer kur taef-a. Aqyawf uvlanr-eu baoq tiqjawr sar-ir tiqjawr huiqlar-awr, aqyawf-euq mirkhanq aqmyanluf nuisar of taef-a. Aqyawf-euq joeqjaq Sanqpaq Daqbir-anr taf-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq khoertav baoq bijav-awr, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr taef-a. Heudeuq dawqtawvluf bipyeuf lar-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae noeqcaev taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Yeqsur Kali lafkhoer nae Miqyaer-anr mqmaq maqbyav yarzir jaceuq kar-eu. Aqyawf tiq ghaq taef-aer yasiq tsawrganr dawqtawvluf anr-awr, yawshaef khanqsaer huiqdui dui mae. Irsaqyar yawhuiq 46 yawnyir 9 hawr-eu 10, Irsaqyar yawhuiq 46 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Arhu pyeuf dzeur-euq garkawv noeqmawr-awq. Ngar taef-aer Miqyaer pyeuf-eu siqnya-awr, ardanq bae ngae nae arsaq saq-eu jeq dawqtawvluf ngar aer jir-awr, arhu banae aqkar pyeuflar-eu jeq aertaq jir-euq ma. Ngaq nae laeqhmq-eu jeq tiq khmq-iq maqbi dzeur-ir ni, khar noeqtaq-euq yawqjeq navluf mrkeuv ma laer ngaq nae aertaq-euq dawq jav-eu ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr khar pyeuflar-eu yawqjeq navluf maqaer, maeqhu paw pyeuflar-eu yawqjeq navluf maqaer, Miqyaer aqyawf nae arhu banae aertaq-euq lof-aer tiqjeq sar-ir tiqjeq pyeuflar byanlar luf-eu mae. Heu-aq, arsaq saq-eu arnan-anr tae mir ler-eu gharduq tiqjeq sar-ir tiqjeq ya pyeuflar ya parlar mae. Nymq-mr-euq sarkaq-anr sharnoeq hawsher. Tiqgar sar-ir tiqgar, tiq meuq sar-ir tiq meuq-anr mirluv luv duidui-eu uqtaf, cawv-ir duidui-eu mae. Teu uqtaf, mirkhanq khawf ghawqmya mirkhanq nargawr yawkhav dovlar-awr, tsawrhaq khawf ghawqmyani shir-eu mae. Teu uqtaf, mirkhanq ghawqmya mirkhanq luqlar sherlar-awr, yawqha tsawrhaq yawkaq saef-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq-eu arnan-anr tae-eu gharduq heu-aq, ardanq bae-eu taef-a siq laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. 2 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 21, 2 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq aqgeu dawq maqkaq, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer nae dovlar-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer-anr nae dovlar-eu dawq, tsawrhaqzaq ngaeqdan ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer uvlanr-awr nae bingaeq-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 30, yawhuiq 18 yawnyir 30 lafkhoer-eu, Miqyaer heughaq mr-eu gardeuq arnavni muiq-eu, arnavni byan-eu nga. Aqyawf nae bif-eu sarjax dawq-anr jan duidui paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr khar tanqshar-eu deuq-anr tanqpir naeq-eu daeqdaq duq mae. Teumirnae, Miqyaer heughaq taef-aer muiq-eu jaq-eu tsaq-eu dawr-eu Miqyaer aqgar par jawr ta. Aqdui ghoeduq logur-aq, Miqyaer heughaq jawr-eu taef ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zanrdawq khofdawq mqmaq maqbyav yarzir gmq-awr, nawq-euq uqduq tanqnymr nymrma mqmaq maqbyav yarzir yif-euq mae. Aqyawf kharmr-eu jeq sarjax yif-awr shuir-eu dawr-eu mae. Aqyawf-euq dawqdeuq tiqjawr-iq maqlaeq-a. Dawq khoerdeuq yawtsaq yawdawr lafkhoer yif-awr mqmaq maqbyav yarzir gmq mae. Dawqdaq yawhuiq 30 yawnyir 5, Dawqdaq yawhuiq 30 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae sarjax khardzaq taq-euq yawqjeq navluf yif mae. aqyawf-anr khar ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr yawmuiq paq-aer khawte khawpir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr aqyawf nae aertaq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu Miqyaer mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 31, 35. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 31, 35-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer bipyeuf lar-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq kuirlaf Gaqbeqlar Maqli jawrgar bi-awr, dawqtsaf dawqjawr bimr le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Guiqlanq yawhuiq-eu yaqmiq-or, nawr-aq, aqnyir pilae-awr aqli tiq ghaq ya ciq mae laer aernaeq-euq mae. Dawq teudawq-anr Maqli yagaq ngae yanqler-awr, Tov-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta. Ngar khaqdzerzaq maqbaw laer aernaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq aqyawf-aq, miqshuif tiq ghaq ma. Tiqjawr-iq khaqmiq maqsheu haw-euq gar teulof-aer pyeuflar nya ta lor laer noeqngae maqdov ni yanqler-eu mae. Miqyaer-euq kuirlaf Gaqbeqlar aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yaqle-awr, Miqyaer-euq huiqdui manrdui dui-eu baoq nae nawq-anr joesmr le taef-a. Nawqnae ciq-eu aqli-aq, muiq-eu shawr-eu aqli mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer Maqli-anr yawmuiq-aer aershawq naeq-euq mirnae, Maqli khageuf-awr, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Miqyaer nuima khar tsaq-eu jeq ngaq-euq khoertav keuvle luf-ur laer aernaeq-eu mae. Maqli khageuf ghaq-eu baqdanae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, Maqli aqnyir pilae-awr aqli ciq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq nymr-anr ciq-eu maqngeur-a. Maqli aqnyir ciqder le ngae, sanqpaq yawqha khardaef le-eu meuq-anr ir-awr tsawrmyanr yadawv ir-a laer aer-eu mirnae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-euq gar, daqyan nymr-anr yaqkhar maqya-aer mawrner kuv-anr ya ir-eu gar ciq-awr, builoq lof-awr mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Miqyaer nae Miqyaer gharduq khar ngaeqdan-eu deuq-anr ghoe-awr bi aertaq-euq lof-aer pyeuflar byanlar-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 21, Maqtaeq yawhuiq 1 yawnyir 21-anr hawsher. Heu-aq, mqtav ghaqkhaer Yorsaev-anr aernaeq-eu dawq mae. Nawqnae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuq-eu taqnoeq shaq. Aqyawf aqli tiq li ya ciq mae. Nawr aqli teuli-anr Yeqsur laer myanrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr iqbax lafkhoer kakhof dovnaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Yorsaev mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer Maqli-anr sheuqdanq dzaq-eu mae. Aerkhawf, Maqli aqnyir maqciq-eu khoerkeuvni, Maqli naeq-aer maqyuf taf ni jawr-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yadaef le-eu garkawv Miqyaer-aq, aqgar nae danqbae-awr aqsurghaq-anr nae aernaeq taq-eu ta. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqsurghaq-aq, Aqdaq Erbav iqbax mr-euq taf nar, Miqyaer aernaeq taq-euq sarjax mae. Aqkar nawmaf-euq iqbax gharduq bishir dan-eu nawmaf-euq oeqpaq tiq ghaq bidaef le ma laer aernaeq taq-euq khoer-aq, Yeqsur mae. Nymq-mr Yeqsur daefle-euq-aq, iqbax-euq gharduq lawrnaeq-eu muiq-eu shawr-eu jeq pyeuf mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 7, 1 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf daeqceq maqanr-eu kaqmur yawshuif tiqsiq pyeuflarni daeqceq yawoer yurdzae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kali-aq, aqdui gharduq lawrnaeq-eu baqsaqkaq yawryaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr-eu zir-anr nae daefka tawqka lef-eu poeqshawr lawq maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq lafkhoer, nawmaf-anr bibuq bi law ir-eu gharduq aqgeu jeq arpoeq bif-awr yaerkhof taq-euq nawmaf siqnya mae. Nawmaf daeqceq maqanr-eu kaqmur yawshuif tiqsiq pyeuflarni daeqceq yawoer yurdzae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Kali-aq, aqdui gharduq lawrnaeq-eu baqsaqkaq yawryaq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr-eu zir-anr nae daefka tawqka lef-eu poeqshawr lawq maqbaw-eu yawdaef daef-eu jeq lafkhoer, nawmaf-anr bibuq bi law ir-eu gharduq aqgeu jeq arpoeq bif-awr yaerkhof taq-euq nawmaf siqnya mae. Pyur khawr-eu shuir lof-aer ghae-eu piq-ir byov-ir nya-eu jeq bif-awr yaerkhof taq-euq maqngeur-a. Marbyawf marnar tiqpawf-iq maqbaw-eu yawryaq-anr dur-eu Kali aqyawf-euq siq lawrdan naeq-eu mirnae, arpoeq khavdui dui-eu jeq nae aqdui-anr yaerkhof taq-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr, heu maqbae minav-aer nae, Miqyaer nae aqyawf-anr tserdov taq-awr, arnan aryamq heu-euq lafkhoer aqdui gharduq Miqyaer nae aqyawf-anr bidov le-euq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 29, Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 29-anr hawsher. Yawqnan yawq, Yeqsur Yorhaq jawrgar oeluf gar mawr-awr aer-eu, Mirtsaq yaq-euq iqbax-anr pijae le-euq Miqyaer-euq yawryaq-anr hawsher laer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan oeluf mae. Aqyawf-aq, ngar navmaqtser huiq-eu mae. Aqyawf-aq, ngar maqdaef le minav-aer nae aqyawf daefluf jawrluf mae laer ngar aer-eu ghaq aqyawf mae laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, heu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Khoergar jawr-eu tsawrmuiq tsawrshawr khoerdeuq, aqyawfmaf cardawq yawshuif heulof-aer car-eu mae. Saef-eu jeq-anr nawr yadaq-awr, nawq-euq ghawrmawr lawrdan naeq-eu lafkhoer, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf Miqyaer jawrgar ghofkeuv larni nawr sheuqkhof ha naeq-eu mirnae, nawr sanqbof paryo-anr yur-awr jmq diqtaq-euq ngawqpav nyani, nawr mr-eu geur-eu ghaq pyeuf mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq gar mr-eu pirma mirkhanq pyeuflar nyani, nawq nae janrnaeq ghaq-eu lof-aer, aqyawfmaf mirtsaq heu-euq khoertav uvlanr-eu deuq yageuf taef-a laer car-eu mae. Uqduq tanq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 1, yawhuiq 22 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq na, sarjax jaq-eu lafkhoer maqaer, nuima keuv-eu mirnae maqaer, cawqcawq taf-eu lawr-eu jeq lawr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae bi hageuf mawf nar, marbyawf maqbaw-eu jeqzaq ya lawr mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq khoer pawjaq, bisiq laer kur-eu mae. Bisiq-eu aryamq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr jeqzaq taef-aer lawrnaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeqzaq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu jeqzaq taef-aer povtser-awr ya lawrnaeq-eu mae. Teu-euq danyar gharduq bi lawrdan-eu laer, Yeqsur ghawrmawr yawmuiq yawshawr shawr laer Miqyaer laeqhmq taq-awr bidaef le-euq mae. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yaqka le-awr, Miqyaer-euq huiqdui manrdui dui-eu baoq nawq-anr jismr taef-a. Khoermirnae, daefle-euq aqli muiq-eu shawr-eu khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a laer aernaeq-eu mae. Nymq-mr Yeqsur-anr nae heupaw jaq-aq, Erdiq laer kur-eu mae. Heupaw jaq-aq, guiqlanq yawdzanr-euq aryamq mae. Miqyaer nae guiqlanq bif-eu maqaer jircoer ni guiqlanq ya-eu aryamq-euq zir mae. Teumirnae, aryamq tsaq ngae Yeqsur-anr khageuf-awr janlar-awq. Maqkhageuf-eu deuq-or, nawq-euq gharduq aryamq maqjir ngaq siq. Miqyaer nawq-anr dawqluf mae de. Happy Christmas to you all! Christmas guiqlanq yawqghaq navluf zaluf, Yeqsur daefle-eu mae. Lavlav lav yawq yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy Happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Iqzanq bar ngaer gar gaq yamq-eu, bawrtsanq aryaer yawma-aer pov muiq-eu, tiqnymr yawqghaq nar laqkhaq caer-awr nae, nuigaq lafsawq deuq bifnaeq-awr nae, dawqcawq puq ma maernmr-or. Lavlav lav yawq yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy Happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Iqzanq bar shawrjaev ngae mir, mqtav aqyuif byacaev tae ngae mir, mirkhanq zaq dawqtawv ciqcur-aer ngae mir, yawpyav yawshaef-anr ciqhuiq-awr nae, zaqnanq Yeqsur daefle-eu mae. Lavlav lav yawq yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Bifnaeq hawr nae dawqcawq puq ma maernmr-or. Lavlav lav yawq yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy Happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Lavlav lav yawq yawq